Assalamualaikum, kembali lagi ke YouTube channel kita RKA Official. Bagi kalian yang baru menonton channel ini, jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya, agar kalian gak ketinggalan di video selanjutnya. Kali ini aku akan membuat konektor yang unik banget, karena aku akan menggabungkan tali senar dengan tali elastis yang modelnya tuh bakalan bagus banget. Yuk simak gimana cara buatnya. Oke, bahan-bahan yang perlu kita siapkan. Di sini aku menggunakan 14 mutiara sintetis ukuran 8 mili. Kemudian ada 4 kelopak, 1 stopper, 4 stopper lada, ada 4 kodokan. Aku juga menggunakan 2 penjepit tali, ada 4 ring O, 2 kokot udang, 4 kristal batu bulat, 8 kristal ceko, 4 mutiara sintetis ukuran 6 mili berwarna putih. Kemudian aku menggunakan tali boba dengan ukuran 60 cm. Dan di sini ada tali senar ukuran 0,3, nanti kita menggunakan 60 cm. Alatnya ada tang kombinasi dan tang jepit. Simak terus video aku ya, karena ini buatnya gampang banget dan hasilnya juga cantik banget.
Oke, ini dia konektornya sudah jadi. Gimana? Gampang dan mudah kan cara buatnya? Hasilnya pun cantik dan bagus banget. Unik kan kita menggabungkan tali senar dengan tali elastis dan hasilnya tuh bagus banget. Terima kasih ya sudah menonton video aku. Jangan lupa like, komen, dan subscribe agar kalian gak ketinggalan di video selanjutnya. Terima kasih. Assalamualaikum.